Salve família, Cleus Mano Punga MC, Pícaros Pica. Antes nu começa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like, vou subir atenção no YouTube, família. Sima bu sabe, Pícaros Pica nunca te decepciona, sempre te traze conteúdo pa nhos pesado ali na canal. Sabes como que é? Família, hoje nu sem fala sobre aquele coisa que acontece lá na Cabo Verde, muito grave, onde que pai com sua filha ta beija. Hã? Ta comete um, não, chama que fla comete, ta protagoniza um momento inapropriado, undi ki pai ten un intimidadi ta beija se fidju na boka, se fidju adulta maior di 18 anu. Ba ta intende un kusa? É un anbienti mutu stranhu, pamodi primeru seksu, primeru intimidadi ta kumesa di beiju. Ba ta intende un kusa? É kel-la ki é atu eradu ki nu sta ta ben fala li, bu sta intende? Kada kenha ku se opinion. Deus da-nu livri arbitriu pa nu skodje i pa nu faze kuzê ki nu krê di nos vida. Xinti un kuza, más más tardi el ta ben presta kónta ku nos. Nton, people ten stadu ta vive kel ki es krê vive, ta faze kel ki es krê faze. Ô faze bu vida di manera ki bo bu kizer, ba ta ntende un kuza? Mas, ô ku dja ben públiku, nos enxeridu nu ten ki tra nos opinion, ô ta ô ta ntende? Nton, kuzê ki pasa? Minina posta un séries di vídiu ki mi N pensa ma é pratikamenti é mudjer ku maridus, pa ta ntende kuza? Poligamia, ma ta fladu ya parse si. Nton, gosi li N sa ta ben odja na redi sosial ma minina é fidju di omi, undi ki omi ta da un seri di beijinhu mua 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 ku minina na boka. Bo ta ntende kusa? E forti kusas iskizitu ki mi dja tenpu N ka odja kel bagulhu li ta kontise. Mas ami N ka kontra. Bu ta faze bu vida, nhos ten un jetu di kunprimenta kunpanheru, intimidadi dimas. Undi ki pai ta beja ku filha, un beju, dos beju, tres beju, kuatu beju, abrasu, ih fika so pa pega na nha fula. Nton, i ami nada kontra, kada ken ta vive se vida, kada ken ta faze sena ki el krê di si manera. E nha opinion é pa muda postura, muda manera di ser, pamodi abo é ka mudjer di bu pai, abo é fidju di bu pai. Nton bu ten ki ta sabe postura ki bu ten ki toma ku bu pai, ruspetu ki nhos ten pa kunpanheru ki ten ki ta kria. Bu pai ten ki ten ruspetu pa bo, bo ten ki ten ruspetu pa bu pai. Non é ka un intimidadi undi ki nhos sa ta beja kunpanheru kontrasena un kuza iskizitu ki povu di Kabu Verdi fika perpleksu. Povu fika eh tudu asustadu ai nha ma inda el ta ben na redi sosial el ta ben ku un diskursu baratu ma kel-la é un kuza desdi pikininu mi ku papi desdi pikininu ka bu toma putensia bu konpusta bo pai tanbe meste toma putensia tanbe pai ta tene kel intimidadi ku filha la beja na boka. Abo kusa ki ta beja na boka é kazal ku kazal. Bo ta beja bu pai na boka, mi kel kusa li ka pasa-m garganta nau. Ten kusa ki ka ta pasa, ta fika li sin engasgadu ki bu ten ki ta papia. Mas, si N ta fla un kusa, nho diskulpa-m tudu bzotu, tudu bzotu sonsenti, tudu bzotu, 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 diskulpa bzotu. Nhos ten mau postura. É konplikadu, mano. Na meiu di disgrasa bu ten ki ta ri pa bu pa kusa ten más grasa, mano. Xet, mano. Mano, kusa é sériu, mano. Kabu Verdi meste studadu. Povu di Kabu Verdi meste studadu. Abo ta panha un kusa bu ta bexa bu pai bu ta pui na redi sosial kuzê ku atxa ma ken ta fla? Ma ken ta da-u bukê di flor? Ah! Ma algen ta fla, ah, da beju más, ta djuda-u. Es ta dixi-u lenha, purrada. Bu atxa ma povu di internet é brinkadera? Bu atxa ma li é un téra sen lei? Nha konpu postura, konpu manera di ser. Bu pode ten bu namoradu, bu pode ten bu vida, má mi, tropa, Mi ku nha ménbra nton el ta beja si pai N ta fika granda siumentu, granda xatiadu, granda fudidu propi. Bo sta na trosa, é mi ô pai kusa ki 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 kusa di bo sta na xadera. Ka nhos ku bo postura, ki kusa kes stria nhos ta ben da di vítima. Na nun vítima nhos é ka é. Konpusta. Pai tanbe ten ki ta puténsia tanbe, ô bu ten ki ta puténsia. Dja N bai, ka mi ki fla. Kuza di poka vergonha no sta bon pa el. Purkê pesoas sta tãu kruel asin? I si ta bai ser última vez ku N ti be fala des asuntu, purkê ta furu nha kurasãu, isu já ti ta maxuka-m demais. Papito faze oni, N faze un vídeo ta dal parabéns y a proposta era faze algo ki sempre faze sentido na nos relason. Daí un po na kel vídeo so trechos de nos ta da bijin ki sempre fui assim. Y maioria de comentário fui pessoas ta sexualiza nos relason. Y pa nos isso sempre faze sentido, sempre mi ma nha irmã da nos pais bijin na boca, tanto nos mãe tanto nos pai. Y un ka ta dizer ki isso é certo ou errado, ma desde bebê isso foi nos manera de mostra afeto. Se bo é mãe y bo ta txal bo filha ka pode da se pai bijin na boca, Por medu, diskulpa, mas kulpa ka ta na se pai, ta na bo, e ka subskulhi un bon pai pa bo fidju. Purke se un filha ka poder kunfia na se propriu pai, el te kunfia na kenhe? Pa ka ja mdjer e koia maldad nun vídiu di demonstrason di afetu, ta mostra ke ela nunka tive amor jenuínu di se pai. I pa kes ome ki konkorda kes krueldad nunka ta be sabe u ke ke un amor puru di un pai pa un filha. Nha jestu foi inosenti, sinseramente, a maldad ka ta na mi. Ta txa-m triste purke N dze papito, pois N ta bo a responde nhas sigidora kes ti ta da-u parabens. E depois como te entrar na comentário ma é tanta crueldade. Pessoas têm que parar de falar de realidade que es ka ta viver. Ah, mas mi nka ta txa correto da pai e mãe biji na boca. Ka bo da bos pais biji na boca. Parem, só parem de da-bs de opinião quando el ka for construtiva ou for ajudar algum pessoa. Ah, mas mi nka kris ofender, foi só nha opinião, mas mi nka perguntou. Isso é crueldade em forma de opinião.